Titiang niki pawilet saking Banjar Alangon, wastan tiang Gusti Ayu Sri Astiti. Titiang jagi masatua indiké cicing gudig. Malih jebos, kirang langkung titiang napi sinampura. Ngiring alit-alité mriki nampek-nampek mémé kal masatua jani ja alit-alité. Indik ia i cicing gudig. Ada ni kan ia i cicing gudig. Awakné berat. Korék, kerék ia. Kema mai ada nak niékan, kema mai ada nak ni kéto sangsaran ia dadi cicing gudig. Nah, jani layah basang ia. Kepeken ia jani majalan jani. Alih ia dedaaran, nepuk ia dagang nasi. Ditu nepuk ia nak naar nasi. Menék tuun tolih cai cicing gudig. Duat ia dadi manusa. Nah, yén kéné unduk, nyanan déwéké kal nangkil ring pura dalem, ring Betari Durga, pang icén déwéké dadi manusa. Gelis cerita. Mangkin mrika pura dalem nunas ring Ida Betari Durga. Inggih Ratu Ida Betari Durga. Taksi semah babu baktin titiang Ratu Betari Durga, titiang i cicing gudig. Jagi nunas mangda titiang dados i manusa, ké. Rauh mangkin Ida Betari Durga. Oh, oh, eh, cai cicing gudig. Apa ané tunas cai mai? Ngacep nira, ngacep nira. Inggih Ratu Ida Betari Durga, titiang nunas icén titiang mangda dadi manusa titiang. Kéto taginé cicing gudig. Nah, men kéto ya tetagihan cai. Kidem madan cainé jani. Oh, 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 wah, puniki dadi manusa. Gelis cerita, tiang pun dadi manusa. Ten nyak megaé, medaar ten nyak ipun. Jak pragat, medaar memaling. Memaling dogén, ketara dogén, macacak dogén. Malih ipun nyesel dadi manusa. Gelis cerita, malih ipun ka pura dalem nunas seni pang ipun wus dadi manusa panjak. Uduh Ratu Ida Betara Déwi Durga, malih titiang nangkil. Oh, malih tiang nangkil. Ampun mat tiang dados manusa. Ay, mangda tiang dados pepatih ring puri. Kéto tunas. Rauh Ida Betara Déwi Durga. Wéh, mangkana. Apa tunas cai buin cicing gudig? Orang apa tunas cai nira kaluga? Ratu Betari Déwi Durga, icén tiang mangda tiang dados mahapatih, mangda polih tiang ngetang panjak, tunas. Nah, makéto kidem matan cai. Nira kaluga. Campur. Wah! Wah, wah. Dados ipun pepatih. Mangkin di puri, wénten kirang pepatih adiri. Katrima pun ia i cicing gudig. Wih, tiang pun. Di sampun ipun dadi pepatih, jak di puri tenan polih masliah. Bin ipun sempat. Kéngkén undukné. Ah, da pecut dadi pepatih né. Jani dadi Sang Prabu gén, bo. Pang maan dadi murdaning jagat. Dan mangkin nunas gén ka pura dalem. Gelis cerita. Ratu Ida Betari Durga. Titiang nunas, mat tiang pun dadi pepatih. Icén tiang dadi Sang Prabu mangkin mangda tiang dados murdaning jagat. Malih rauh. Eh, cai cicing gudig. Kén nén cai buin cai mai nunas. Ngacep nira. Ratu Ida Betari Durga, icén titiang mangda titiang dados Sang Prabu, murdaning jagat. Nah, men kéto ya, nira kalugra jani. Kidem matan cai. Oh, wah. Wih, ampun dadi Sang Prabu. Pakaian ngaréné. Nganggén gelung agung. Ih, pajalanan pun. Wénten Prabu mangkin maburu mrika ka tengahing wana. Di puri tan wénten sira. Ampun Prabu ka tengahing wana. Ditu baya nylisip baya i cicing gudig sampun dados Sang Prabu. Drika ampun. Makesiab patih, Ratu, Sang Prabu, ados gelis rauh ring alasé mawali ten makta beburon. Mangkin I Cicing Gudig masaut ipun buka bangkiang. "Héh, Paman, sing tawang nira né nak maan pawisik ring Ida Batara. Nira nak sing dadi mamati-mati. Sing dadi ling dina jani nira sing dadi ngamatiang beburon." Jak kita-kita sampun pepatih, ha? Gelis cerita. Sawai-wai mangkin Ida Sang Prabu Cicing Gudig ngraosang nak mawakara. Ané beneh pelihné. Ané pelih benehné. Jak buut beneh di puri. Ten nyidang-nyidang ngomong napi. Gelis cerita. Biin ya Cicing Gudig yén kéné unduk, ah. Ngadén embo dadi okan Sang Prabu né. Ngiringen ajak panjak. Yén dot magandong ada nak ngandong. Yén layah ada nak ngemang ngayin, kéto Cicing Gudig. Jani kalunang sipit ka pura dalem né dari duga. Gelis cerita peteng malih nunas ka pura duga. Inggih Ratu Ida Betari Durga, titiang sampun wanah tiang dados Sang Prabu. Mangkin icén tiang dadi okan Sang Prabu. Rauh Ida Betari Durga. Wéh, cai Cicing Gudig. Kénkén tunas cai, apa buin tunas cai né? Titiang, mangda titiang dados okan Sang Prabu. Nah, mangkin to nira keluar, wah, dadi okan Sang Prabu. Radén Mantri ané di puri mangkin sampun semeng ampun icak, patih malih ngrereh ngemong. Jak mangkin nylisip I Cicing Gudig ampun dados Radén Mantri. Dika jak tengkejut ampun pepatih. Eh, Radén Mantri, ling tuni titiang ngerah mrika mriki, ten ketemu tiang, mangkin rahné ampun guru, Pak Guru pang bisa mamaca Bali, pang bisa matulis Bali ya Cicing Gudig. Dasar ubuan, jak ten bisa nyaut napi, guru ampun nyemak kayu buak. Lang ampun magebuak niki boya mamunyi cicing, koi. Wih, kénkén nénénan di mamunyi cicing di nénénan. Kéto guru. Biin nak bang kénten nulis bang mamaca ten bisa-bisa masuk di keneh ya Cicing Gudig. Mara terus mangkin penyalin niku tuh kopiot. Kopiot, kopiot. Kaing, kaing, kaing. Keberat birit kencoh-encoh ipun melaib. Mangkin nyesal ipun, mangda mawali kocap dadi Cicing Gudig. Malih kénten napi gelis cerita, ipun ka pura dalem Ratu Ida Betari Durga. Tiang nunas, icén titiang mangda titiang mawali dados I Cicing Gudig. Tahu Ida Betari Durga. Héh, cai Cicing Gudig. Apa ané buin tunas cai ngajak nira nénénan? Ratu Ida Betari Durga, icén titiang mangda tiang mawali, mat tiang ampun nunas napi-napi. Oh, nah men kéto, nira kalugra. Kidem madan cainé. Kidem pun, oh, oh, bro. Gelis tak ketaing. Ampun gelis cerita, menika dumun, mawali pun dadi Cicing Gudig. Kirang langkung, titiang nunas geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Om.